Kuki Khulai Paiba Singna, Lan Horaga, Maite Singda, Tainaba, Naurika Pamida, Tainaba Ngamdraga, Maru, Tafamda, Sifai, Yomsin Bagi, Tawungasi, Laibak Tibani Haina, Tongkong Laxmi Bazar Apunba, Meira Paibi Secretary, Kuraizam, Toija Lemna Fundurakli, Mayai Lambi Apunba, Meira Paibi Lupna, Sinduna Mayai Lambi Tongan Mafam Sing the Parks and a Pangtok Liba Wakat Mifam Sing Asigi Saruk Amoina, Tongkong Laxmi Bazar the Pangtopa, Miyangi Wakat Mifam Amada Wapamase, Mahak Nafondo Kibane. Top Sifai, Yumnam Huidrom Makalekai, Laxmi Bazar, Mutum Pibo, Top Upopi Amadi, Tiam Lesang Khongi, Masing Yam Naba Meira Paibi Sing na Sarukyaduna, Chatakiba Wakat Mifamaduda Mahana Makatan Hai, Kuki Khulai Paiba Sing na, Maite Micham Kayada Fong na Landarak Labafauba, Center na Wapam Amata Fong Dr. Lady Base, Laibak Tibane. Kuki Khulai Paiba Sing na Chatarakliba Lana Sida, Maite Sing, Masagi Khul Ngakpa, Lamdamasigi Apunba Saktam Ngakpa, Tamna Bahot na Jabane. Masagi Khul Ngakpa Sing Asida, Lengak na Tongan ba Maral Kaya Pishina Bahot na Ragliba Si, Miyam na Kaidong Nungda Yabangamdoy. Arambai Tenggol gi luchingpurel Korounganba Khuman ki mathakta NIA na Palliba kes shing amadi Khul Ngakpa Sing fanaba hotnabagi thawung ase Khudakta luchingpurel haina mahak na makata na fondokhi. Ngasi Khongjang aduda saruk yakhiba sing na NIA na Korounganba ki mathakta kes Phaba Yaroi amadi Arambai ki icha sing Phaba Yaroi Haiba na chingba play card kaya sizinakhi amadi kholau kaya amsu lauki. Ipurusibu kanaba tholaiba icha isu singbu mapangan sondanaba handanaba wakal handanaba aduga akhoi maning handanaba akhoi leibak sibu utloina tumnabagi mayongta sangsa laiba se akhoi punna thengnaminagani masi kanamtagi mathandagi atatai nate akhoi ima leibak ki damakta siresu yare haidana tholaiba icha singi matuna masupiganu masi karigumba akhoi na haijariba singda central government amadi state government na akhoi na pamjariba isa gi mathakta Tangaliba, Korounganba mathakta Tangaliba, NIA gi sas mayam asi atuba matamda Louthoku, masi Louthoktaba taragadi, akhoi mama oibi sing akhoi punamak hana hatopiba natraga phabigera si hana tawbiu adugi matungda icha singje tangba mongda gomena chathabiu haiba wafamji akhoi Meira Paibi Thongkong Laxmi Bazar amadi mutum pibau junam huidrom junai de makhalekai top sifai thiam lesangkong akhoi apunma Meira Paibi jingna akhoi amatta oibagi pungbamda tawba yaba changba yaba khongjang kaya changchalakani haibasi sarkargi maigeda thamjari.